Dopo di essisi distacâts di lôr, si cjatarin in plen mâr, di rês a Cots. Tal indoman o rivarin a Rodi e di li a Patare. Intivâts intune nâf che e stave partint pe Fenice, o montarin sù e o partirin. Rivâts in face di Cipro, le lassarin a çampe par navigâ viers de Sirie e o sbarcjarin a Tîr. La nâf e veve di discjariâ li. Par vie che o vevin cjatâts i dissepui, o restarin inventi là 7 dîs. Pocâts dal Spirt, i diserin a Pauli di no lâ sù a Gjerusalem, ma scjadude la nestre polse, o partirin e si meterin in viaç, compagnâts di ducj, comprendudis feminis e fruts. Fûr de citât si meterin in zenoglon sur ora mâr par preâ. Po dopo, saludâts cui altris, o montarin su la nâf e la int e tornà indaûr a cjase sô. Finint il viaç par mâr, di Tir o rivarin a Tolemaide. O lerin a saludâ i fradis e si fermarin une zornade. Tornâts a partî tal indoman, o rivarin a Cesaree e, jentrâts in cjase dal vanzelist Filip, un dai siet, si fermarin di li. Al veve cuatri fîs di maridâ, che a vevin il don de profezie. A jerin za passâts un pôcs di dîs che al rivà di Judee un profete di non Agab. Al vegnì a cjatânus e, cjolte la cengle di Pauli, si peà mans e pîts, disint: Il Spirt al dîs chest: Il paron di cheste cengle i gjudeus lu pearan cussì a Gjerusalem e lu metaran tes grifis dai paians. Sintude une tâl, si meterin ducj, ancje chei di cjase, a preâ Pauli di no lâ sù a Gjerusalem. Lui alore al rispuindè: Parcè mo vêso di fâi e di fâmi scjopâ il cûr? Jo o soi pront no dome a lassâmi peâ, ma ancje a murî a Gjerusalem pal non dal Signôr Gjesù. E stant che no si rivave a fâi capî reson, o lassarin di cuintindi disint: Che e sedi fate la volontât dal Signôr. Passâts chei cuatri dîs, midiant che al jere dut pront, o lerin sù a Gjerusalem. Nus compagnavin un trop di dissepui di Cesaree e nus faserin loçâ li di un ciert Mnason di Cipro, dissepul de prime ore. Rivâts a Gjerusalem, i fradis nus faserin un acet splendid. Tal indoman Pauli al lè a cjatâ Jacum, insiemi cun nô. A jerin li ancje i anzians. Dopo di vêju saludâts, al scomençà a contâur pont par pont dut ce che Diu al veve fat framieç dai paians midiant di lui. Finît di scoltâlu, a laudarin Diu e diserin a Pauli: Viodistu mo, fradi, ce tant miârs di gjudeus che a son rivâts a la fede e a son ducj tacâts che mai a la leç. Po ben e àn sintût a dî di te che tes tôs predichis tu pochis i gjudeus che a vivin framieç dai paians a butâ di bande Mosè e che tu ur disis di no circoncidi i lôr canais e di no lâ daûr di chestis usancis. Ce isal di fâ mo? Sigûr che si daran dongje ducj cuancj e che a savaran che tu sês rivât. Fâs alore ce che ti disìn nô. O vin culì cuatri oms che a àn fat un vôt. Meniti daûr, smondenti ancje tu insiemi cun lôr e pae tu par lôr, par che a puedin fâsi taiâ i cjavei. Cussì ducj a savaran che nol è nuie di vêr di ce che a àn sintût sul to cont, ma che ancje tu tu vâs daûr de leç. Rivuart ai paians che a son rivâts a la fede, ur vin fat savê ce che o vin decidût: di vuardâsi das cjars sacrificadis ai diu, dal sanc, dai nemâi scjafoiâts e de sporcjetât. Tal indoman Pauli al menà daûr chescj oms e, dopo di jessi smondeât dutune cun lôr, al jentrà tal templi par fâur savê cuant che a scjadevin i dîs di purificazion, che al varès fat l'ufierte par ognun di lôr. A stavin par finî 7 dîs, cuant che i gjudeus de Asie, viodintlu tal templi, a stiçarin la int e i meterin lis mans intor sberghelant: Int di Israel, dainus une man! Velu chi che al prediche a ducj e pardut cuintri il nestri popul, cuintri de leç e cuintri di chest lûc. Cumò si è metût parfin a menâ dentri tal templi i grecs e a insocjâ chest lûc sant. Par dî la veretât, a vevin viodût Trofim di Efeso cun lui ator pe citât e a scrupulavin che Pauli lu ves menât dentri dal templi. Alore si invità un ribalton in dute la citât e la int e petà fûr di ogni bande. A brincarin Pauli e lu strissinarin fûr dal templi, sierant daurman lis puartis. A cirivin di fâlu fûr, cuant che e rivà la vôs al tribun des vuaitis: Gjerusalem e je dute sot sore. Al cjapà dal moment un pôc di soldâts e di centurions, al è plombât sun chei che a fasevin il fisc. Chescj, a pene lumât il tribun e i soldâts, a molarin di pestâ Pauli. Alore il tribun i lè dongje, lu cjapà e i dè ordin di peâlu cun dôs cjadenis. Po i domandà cui che al jere e ce che al veve cumbinât. La int, un pôcs a berlavin une robe, un pôcs chê altre. No rivant in dut chel davuei a rigjavâ alc di sigûr, al comandà di menâ Pauli te fuartece. Cuant che a rivarin dapît de scjalinade, a scugnirin puartâlu i soldâts su lis spalis, par vie de int discjadenade al ultin fin. Che di fat la int ur leve daûr a pleton berlant: «Copilu!» Cuant che a stavin par menâlu dentri te fuartece, Pauli i disè al tribun: «Permetistu une peraule?» «Sâstu ancje il grec?» i domandà chel altri. «Ma alore no tu sês chel egizian che za timp al à fat rivoltâ 4000 brigants e al à strassinât tal desert?» I rispuindè Pauli: «Jo o soi un judeu, di Tars in Cilicie, citadin di une citât che no je propit das ultimes. Par plasê, lassimi fevelâ di cheste int.» Vût il permès, Pauli, in pint sui scjalins, ur fasè segnâl cu las mans a la int. Tun batût di voli si cidarin ducj, e Pauli ur fevelà par ebraic.